Tric a Chlic. Tric a Chlic. Helo na, a dyma ni eto sesiwn fach Tric a Chlic. Ydych chi'n barod? Ydych? Da iawn chi. Nawr te, dewch i ni fynd drwy'r seiniau, rai ohonyn nhw beth bynnag. Tro yma, chi sydd i ddweud ac i ni mynd trwyddyn nhw'n gyflym, un ar ôl y llall. Barod? Pa sain? Pa sain? Na fe, dwedwch i'r seiniau wrth fynd drwyddyn nhw. Cofiwch tafod allan fan hyn. A dyna ni, wedi mynd trwy reina yn gyflym iawn. Da iawn chi. Nawr te, i ni'n symud ymlaen i edrych ar y sain ai. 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 Dwedwch ar fy ôl i. Ai. Ai. Bawd i fyny. Ai. Ai, ai. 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 Ai, ai. Ai. Ai, ai. Ai. Ond pa ai ydy hwn? Dewch i ni edrych, oes na gliw bach yn y llun. Ai, blodau. Ai, yr un ai sydd yn blodau. Dewch i ni roi fe fyny ar y bwrdd. Pa sain? Ai. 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 Ai, ai. Ai. Ond pa ai ydy hwn? Yr ai sydd yn ail. Dail. Fe sylwch chi, i ni'n rhoi'r ddau sain bach na gyda'i gilydd, mae yna linell o dan yr ai i bob tro. Ail. Felly i ni'n dweud gyda'i gilydd. Ail. Dail. Fyny ge ar y bwrdd. A nawr ych chi methu weld e, felly mae rhaid i symud y bwrdd ychydig yn nes. A dyma'r un bach gyda tric. Ai ydy'r sain. Ai. Ond edrychwch ble mae'r tric. Ond pa ai ydy hwn? Yr ai sydd yn traeth. Felly, mae gyda ni ai yn blodau, mae gyda ni ai yn traeth, ai yn dail. Maen nhw gyd yn swnio'r un peth, ond maen nhw'n cael eu sillafu yn wahanol. A mae gyda ni symudiadau bach i fynd gyda nhw. Mae ai yn blodau ac mae'r blodau yn tyfu, gobeithio. Mae ai yn traeth ac i ni'n gorwedd ar y traeth. Mae ai yn dail ac mae'r dail yn dod i lawr oddi ar y coed ac mae hynny yn ffaith. Dewch i ni roi cynnig arni gyda'n gilydd. Mae ai yn blodau, mae ai yn traeth, mae ai yn dail ac mae hynny yn ffaith. Mae ai yn blodau, mae ai yn traeth, mae ai yn dail ac mae hynny yn ffaith. Fe glywch chi glywed hwnna eto ar y ddiwedd y sesiwn fach. Dewch i ni symud ymlaen i syllu ar y ser. Barod? Ai. Dau. Yr hyd, dau. Un, dau. Dau. Ond pa ai? Ai blodau? Ie, ai blodau. Mae yr un ai a sydd yn y gair blodau. Syllu ar y ser. W,
a chwarae. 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 Pa ai. Gallwch chi ddweud wrtha i pa ai? Ie, yr un ai a sydd yn traeth. Dewch i ni symud ymlaen. Ai, llaeth. Pa ai? Llaeth. Dewch ni edrych ar y llun gyntaf. Llaeth. I ni'n yfed llaeth, a mae llaeth yn dod oddi wrth y fiwch. Llaeth. Pa ai? Ai traeth. Yr un ai a sydd yn traeth. Dewch i ni wasgu hwnna i mewn. I lebelu fod yn aros ar y bwrdd. Barod? Ai, ffair. Ffair. Dyma ni yn y ffair. Ydych chi'n hoffi mynd i'r ffair? Ffair. Pa ai sydd gyda ni yn y gair ffair? Ydych chi'n medru helpu? Ie, yr un ai a sydd yn dail. Da iawn chi. Ai, braich. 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 Dyma ni, braich. Ond pa ai? Aich. Ai. Pa ai? Ai, dail. Yr un ai sy'n cael ei sillafu ag yn y gair dail. A un bach arall. Ai, cnau, pa ai? Yr un ai a sydd yn blodau. Da iawn chi. Gobeithio i chi roi cynnig arni gyda Mrs Jones. Da iawn chi. Nawr, mae'n amser sillafu'r geiriau a gwneud y bysedd. Felly, yn lle bod chi medru gweld nhw, fi rai fi dynnu nhw i lawr. Dewch i ni weld. Beth? Cnau. Cnau. Ai. Un bus sydd i'r ai. Felly yn cnau, mae angen 3 bus. Ai. Oes papur a pensil gyda chi? Ewch chi nôl papur a pensil ac yna fe fedrwch chi ysgrifennu'r gair i lawr gan ddweud y sain bob tro. Ai. Tybed pa ai? Ffwrdd â chi i nôl papur a pensil. Neu gallwch chi rewi'r fideo ac yna ail ddechrau a gallwn ni symud ymlaen ynghynt. Ydych chi wedi ysgrifennu'r gair cnau? Dewch i weld ydych chi'n gywir. Ai. Ai. Blodau. Ai. Da iawn chi. Pa rif? Ie, rhif 2. Sawl bus sydd angen yn y gair 2? 1, 2 bus. Ai. Ysgrifennwch y gair 2. Ydych chi'n gywir? Ai. Be mae'r plant yn wneud? Maen nhw'n chwarae. Ai. Roedd angen 5 bus. Ffwrdd â chi. Chwarae. 1 bus i ni roi'r ai, cofiwch. Chwarae. Yn dechrau'r gair chwerthu. Ydych chi'n gywir?
Ai. Chwarae. Chi'n cofio, ers cam 2, does dim angen rhoi y saib i mewn. Pam I chi'n ysgrifennu'r gair, does dim angen y saib. Oeddech chi'n cofio? Oeddech fi'n siŵr. Da iawn chi. Beth I ni'n yfed? Llaeth. Llaeth. Ai. Llaeth. Byddwch yn ofalus pa ai? Ffwrdd â chi, ysgrifennwch y gair. Ydych chi'n iawn? Dewch I ni roi cipa I ni. Ai. Pa ai oedd hwn? Yr un ai a sydd yn traeth. Aidd. Llaeth. Beth? Ie. Braich. Bysedd yn barod. Ai. 4 bis, ond mae'r ai bach na yn cael 1 bis yn unig. Braich. Ysgrifennwch y gair. Dewch I weld. Dyma ni. Ai. Braich. Pa ai oedd hwn? Ai. Dail yn fe. Ai dail. A dyma ni'r un ola. I ble ni'n mynd? I'r ffair. Ffair. Ai. Ffair. Ysgrifennwch y gair. A dyma ni. Ai. Pa ai oedd e? Yr un peth â blodau? Na. Traeth? Na. Dail? Ie. Dyna'r ai yn ffair. Ardderchog. Da iawn chi. A dyna ni am y tro. Felly, mwynhawch y rap fach ar yr ai's. Pob hwyl! Ai. Mae ai yn blodau, mae ai yn traeth. Mae ai yn dail ac mae hynny'n ffaith.